Larín, te traes una hamburguesa y una gaseosa y compartí la mitad con Nachol. Sí, mamá, voy a compartir la mitad exacta con mi hermanita. 14, 16, serían 8 papas cada uno. 7 y 8. 6 centímetros para acá y 6 para acá. Estamos bien. 11 centímetros acá y otros 11 centímetros acá. Estamos bien. Gracias, hermano. De nada, hermana.